apa? tempat ini mana? ini adalah tempat baru Fachoy. sebelum ya. ini kita di cabin kan, itu pun view yang sangat cantik. tapi ini tempat baru, Dan nama dia ya. apa tuh? Don yeah. of Tenom ya. Yeah. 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 Don of Tenom. Don of Tenom. Fachoy Coffee. Fachoy Coffee Cabin. ya. Yeah. Don of Tenom. Tanah Fachoy Coffee. Daun of Tenam dibuka pada jam 6 pagi dan ditutup pada jam 6 petang juga. Ya, okay? petang. Dan ingat, jangan bawa minuman ke atas dan jangan sentuh dan duduk di atas signboard. Lepas ini kita akan naik di atas dan kita tengok apa yang ada di atas. Yeah. Stay tuned. Yeah. Let's go. Sebelum sampai sini, sebelum datang sini, dia ada peraturan. Pertama, sila jika kebersihan dilarang makan dan minum di sini. Kedua, ya. segala tempat duduk hanya untuk semasa bergambar sahaja, bukan untuk berbuai-buai, bukan untuk berehat, tetapi untuk bergambar sahaja. Pas masa fatik weekend ini memang padulah. Biasa jadi pilihan utama orang datang lancar orang Vietnam juga orang okay. yang datang dari jauh pun datang sini tempat ini sangat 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 indah indah lah kalau ada kalau ada masalah tuh macam tenang saja hati siapa yang suka nature nature tuh ah datang tadi lah gambar lepas tu Sebelum sampai sini, Kena hiking iya. 200 ratus dua ratus tangga, dua ah, yeah. tangga baru sampai di sini. Maksudnya uh, untuk men untuk menikmati pemandangan yang indah, kena lalui tangga itu dulu lah. Oke, okay, tangga Tekar beberapa kerori dulu baru sampai. Iya. Yeah. <laughs> yeah. kipit dulu sebelum kita ambil gambar, yeah. Oke, okay. Inilah pemandangan yang amat dan itu kok sungai padat jadi seperti di bawah seperti seperti suasana yang Semua. sekarang kok 10 10 tidak juga panas sangat tidak panas, ya, oke Pekan tenang sebelah sana uh, kilang kilang itu pun nampak juga ya, ya. oh dapat ya. baru bersama dengan air yang air sungai padat yang begitu tenang Lepas ini kami akan membawa Anda menjejak tempat-tempat menarik di Tenam Tapi sebelum itu subscribe dulu channel ini